I just hope that after you might have watched this video, that God will touch your heart, no matter how little, for you to help this man. No matter how little, my people, anything na something na e be. If God really touch your heart and you decide say you wan help this man, please, the number of this guy wey do the video, e dey the end of this video. You will reach the man through this guy. God bless you, my people. Watch the video. So, ka ezi ebe ị na-esi nri? Don't you? Leka ihe ahụ. Leka ihe na-esi. Ọgwụ mgbe ahụ gwara ihe. So what about your clothes? Clothes? Eh, akwa ị na-eyi. Akwado. Akwado bụ na vacancy adịghị. Ebe akwa after. Vacancy adịghị. Ọ vacancy dịkwa akwa after. Akwa after. Igwe mgbọrọ So abụọ. Kendo, Kendo. Ihe a enwere dirty. Kendo, so, mechie. Like, how old are you now? Me? Amụrụ m na a year, eh? 1959. So, you count wa. But Chineke sị, no more counting. No more counting. Please, please, please. We have to do something about this. We have to do something. Please, anywhere you can contribute, let's get him an apartment. Please, I'm begging of you. You are not doing this for anybody, you are doing it for God. God will reward you if you help the needy when the time comes for you to be in position for help. People must surely come to help you. Please, I'm not happy about what I'm seeing here. But with me, you and I, we can change this man's history and story for good. Please, I'm in short of words. I don't know what to say anyway, but please, even if you don't have anything, by sharing this video, it will go a long way for the people that matters to see the video and follow it up, maybe to get him an apartment, because that's the most important thing. If I'm to say, let me buy him something now, maybe property, where will he keep it? And probably all these hoodlums can come here to take it away from him. So the best thing for now is to get him an apartment. And I've given him money to buy phone so that we can reach out to him. Hello guys, welcome back to Obedia Talk Show. I greet you all according to the time wey you dey waka dey meet this video. I hope say una don see the tori wey we wan talk about. I know say some of una go don see the video wey go viral since 2 days ago. So now wey be say this man still dey alive, we never see any Nollywood actor or actress wey come out apart from Yul Edochie wey come out yesterday morning. This one still dey alive now. A lot of them pretend like say they never see wetin dey happen. God forbid say the man kick bucket now. You go come dey hear, "Oh, rest in peace. He was a good man. We love him. We do this." Even though say this president of actor guild, abi wetin dem dey call them, Mr. Emeka, the guy don come out, come dey talk some kind thing, my people. But before we go talk about the man, oh, see wetin Yul Edochie write this morning. So my people, una see wetin Yul Edochie talk. God go really bless him for that. We know as he don come out, say help don dey locate the man small small. So make I place wetin the president of Actor Guild post. Make I post am here. The man dey talk nonsense. Say they don dey help this man since 4 years. Now they don dey help the man. He even talk say the man problem na spiritual. I come dey say na wow. Why are these people lying? Why this man no go just fit talk say, "Ah, una wey bring this man matter come out, una do well o. We no know say the man get this kind problem. Now wey we don know, we go do something about it." They go come here, come dey lie. Make una see wetin the man dey talk. He dey say na spiritual. Okay, if na spiritual, which church una come carry am go? We no understand. No be this very man follow Cynthia Okereke, una remember am, with the other woman. Wetin be her name? I forget that woman name. Something Chiwo, wey go Mercy Land, wey dem follow dem go, wey dem say dem wan go reconcile them and all that. Okay, you know say this one get spiritual problem. How come dem no carry am go meet Mercy Land? Na wow, these people go just dey lie. They think say na children na dem dey talk to. This age and era wey be say we know say una no dey do anything without una no go do video come show public wetin una dey do. How come una come dey do this one for the past 4 years at the back of door? This man, eh, you no even know how to lie. You no know how to lie at all. Be like say you go meet Lai Mohammed, make e teach you how to lie. Now wey be say una don know, we hope say we go dey see am. We want evidence, we want video, how una take help am. We want everything. We want to see say this man condition don change. Eh? Just imagine where this man dey live. Imagine. Na here when the guy ask am when dem born the man, he say 1959 na dem born am, meaning the man is 63 years now. See how the man look. At this age, he supposed to dey live comfortable. You understand? I no know why be say love no dey for this Nollywood. There is no love at all. If you just dey for the front page, dey make movie for them, you know, both the producer and actor, director and all of them, you know, they go dey sing your praises. Once your light don shine, come dim comot, they don forget about you be that. They don forget about you be that. We all know say this man, he no be man wey be say he dey very popular like that. Even the movie wey dem dey use am na just few script na im the man dey act, we know. So because of that one, maybe that is why they even abandon the man. After all, nobody know and all that. But e no good. Even though say na only one movie somebody don play, don be una colleague be that. Make una dey try, dey show help, dey render help when somebody need am. A lot of una dey throw away money, but when e come to help, una go come dey dodge. Eh? The last video wey we see about Hank Anoko, up till now, now we never know where that one dey. Tomorrow now, una go come tell us say una no know say that guy dey that condition. Eh? No dey show love at all, and it's really bad. Make una change. Make una change. At least as that una industry be, like, all of una supposed to dey get contribution wey una go dey do every month for savings in case like this, for una colleague wey go get condition like this, una go help am. Something like this supposed to dey exist for that Nollywood movie industry. Yes, wey be say una go dey save for future of any Nollywood actor or actress that may come up in future, you know, having this kind of problem, so that una go help the person. You understand? We know say this kind load no be wetin one person dey carry, but if love really dey that industry, this one bring 5 naira, the other one bring 10 naira, una put am together, e go be big money wey go fit help man like this. So abeg, my people, wetin una think about this video? Una leave una comment, make una share. We pray make God really touch the heart of people, make dem really help this man. Me, I no just dey happy the way wey the man really look. Imagine somebody like this dey uncompleted building. See how e dey live. What a world. This world, eh? Abeg, my people. Make una share the video, leave una comment. God bless you all, guys. Bye for now.